Seh, biji mate lo kendor ki, es dari Hong Kong. Kayu ini. Ah, blok amat sini jalanan. Ampun, gue masalah setelan dah gue ini. Melon mana melon ya? Biar kate puasa, kerja mah kudu. Binari udah nyerutin es aja, Lam. Seh, biji mate lo kendor ki, es dari Hong Kong. Kayu ini. Yang gua teh es kali. Lo mau kemana sih? Gua lagi nyari kambing. Ya, buat apaan? Mertua gua no minta masakin kambing aja. Mau nggak mau gua beli harus satu ekor. Buset, gaya lu mentah banget, Ki. Ki. Gimana nyarinya? Lah kan gua punya kambing, Ki, banyak. Oh iya ya. Mana barangnya? Ini kandang, Ki. Masih gua gendong. Ayo liatin gua. Ayo. Di mana kandangnya? Lah ini katanya liatin lu. Enggak, maksudnya liatin kambingnya. Ah. Oh, ya udah yuk. Sedikit banget di jalan. Lon. Hah? Lu nyarinya tapi yang palanya coklat. Ya elah banyak Ki di kandang gua. Lu mau pala coklat, pala hitam, abu-abu banyak. Kalau bisa yang palanya silver queen. Apa kagak sekalian yang Toblerone Ki, mahalan dikit. Saai plastik takjil. Tipis ada karetnya. Isinya paling aqua sama tahu. Yang penting ikhlas. Amin. Redo.